Já, það er ég. Þið er að hljósta út á státtinn Haramagetón á X1977 og hann er sestur hérna hjá okkur Hannes Holmstedt Gissurarsson, profesor í stjórnmálafræði við Háskóla Íslands. Verðu velkomin Hannes. Takk að þér. Uh, við fengum þið hérna til okkar að þjókur langar til að ræða við bara almennt um ástandu á Íslandi í dag og, og þjóðmálinn og það er þó ekki úrvegi að, að byrja á þig að spyrja þig. Uh, hvernig, hvernig líst þér á, bara stöðuna almennt? Ég var að húsnáma leiðin hingað að það sem ég mesta ágjör af það er heiftin sem er í þjóðfæleginu ég held að við horfum ómikið á að neikvæða það er þessi gamli <coughs> sannleikur að þú getur annars vegar lítið svo á að glasið sé hálf tónt en þú getur líka lítið svo á að það sé hálf fullt og það sem við höfum að gera það er að einbjörn tökur frekar að jákvæðu hugafari og meiri von og, og minni reyði En er ekki meitt nöðs er ekki búið að vera alltaf mikið skortur á, á raunverlu uppgjöru til þess að geta að hort fram á veginn, er það, það er ekki ástæðan fyrir gremjunu svolítið? Er ekki miklu eðlilega þá að nota orði lærdómur að við lærum Já. að minnstökunum til þess að læra minnstökunum verður við að greina hverju eru en síðan getur stundu verið ekki að ekki séu með minnstökur að það heldur miklu fyrir eitthvað óhöpp og það getur verið að blandist allt saman ég, er, ég held að við gerð Nei. og ég held líka að hér hefur við orð fyrir óhöppum og ég held að við þurfum að sjá stóru myndina a stundum að þurfum að líta þess e yfir þetta í heilsinni tökum til dæmis eitt sem að ég hef mér hefur verið hugsað til, það getur að þessi er ekki deyrindi til okkar núna en ég hef verið að velta fyrir mér mikilvægum ártölum í Íslandsögunni mm. sem að e mannum hefur yfirsjast og ég ætla bara að nefna tvega núna sem að koma okkur við það eru ártöluninn 1941 Það sem er merkilegt árið 1941, taka bandaríkja með nokkur upp á sína arma, gera við okkur herrundarsamning, skilgri nokkur inn að síns verldasvæðis. Monrókenninginum mm -hmm. uh, það að þau líði ekki afskiptið að Európu ríkjana, hún er látið ná til Íslands og uh, þetta þýtti. Við skulum átta okkur hvað þetta þýtti. Þetta þýtti það að við gáttum fært út landhölkina fyrst 1952, síðan 1958, síðan 1972 og síðan 1975. Við gáttum uh, rekið breyta af okkar miðum. Þeir eru ekki líðið það breyttaða, mínum dómi, ef við hefum ekki verið undir vendarvæg bandaríkjana. Mm. Þetta er fyriradriðið. Sefna ártælið er 2006, það er þegar bandaríkjum er nákvæðað að sleppa okkur hendinni, missa áhuan á okkur, snúa bak Og þá gerist það einmitt að breyta geta farið fram með þessum þjósnarskap gegn okkur sem þið gerðu í bankarhuninu þegar þið settu bæði seðlabankun og fjármálaráðunitið íslenska mm. á listu yfir hýðverkasamtök fyrir nákvæmlega He sama og bandaríkjaman hefðu gert, en auðvitað hefur aldrei sett bandaríska seðlabankan eða bandaríska fjármálaráðunitið á neitt slíka listu og það er vegna þess að eftir 2006 þú vorum ekki lengur undir vendaveg bandaríkjan og þá vorum við bara en um leið og, og þetta kemur okkur í okkur skjöldu her, yfir, uh, okkur. A, a, að bandarækja hér bara eifiggjur, bandarækjan eifiggjur okkur, að þá allavega fara að kanna og, og snú okkur kannski til Európa-sampansins og aðtúa með uh, umsóknu og hef, hefðu við ekki kannski, getur ekki ímyndaður að við höfum verið í betri stöðu þegar að bankarhönni varði og við höfum til dæmis farað að atúa það strax um leið og bandarækjan eifiggjur okkur. Nei, ég held það nú ekki vegna þess að smáþjóðurna skipti ekki neitt mjög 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 máli innan Európa-sambansins og ég held að við höfum frjálsari hendur utan Európa-sambansins. En uh, sko það sem bandaríkjumenn veitt okkur var hernaleg aðstóð og tríð okkur auðviki og ég held að uh, það sé ekki komið að því Európa-sambandið sé sterkur bakhjálf á því sviði. En heldur þú... Ég vun eins að vera að segja bara til að bæta því við að það er mjög margt gott um, uh, að það sé aðskilægt að ég má líka verið ártölum aftur að ég er um gammalt sakfræðingur tók mér í staða magistisbró einu sinni mm. fyrir hundra árum í, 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 í sakfræði eitt ártaleg 1914 að hugsiðku það að fyrir 1914 þá gáttu menn ferðastum án vegabrjöfs í allri Evrópu og þeir gáttu sestað hvað sem þeir vildu og þeir góttu unni hvað sem þeir vildu einu staðinni sem þeir þuttu vegabrjöf á var Tyrkiaveldi og Rúsaveldi að mínundómi að snúa aftur til þess að opna þjóðfélags sem var þá og ef Evrópusambandið, ef frjáls Evrópu markaður þá, þá er það gott en ef Evrópusambandið er eins og lokað Evrópuríki, svona virkið Evrópa þá er það ekki eins gott. En Hannes, núna stjórnmála ástandið á Íslandið svo er þetta, nú er náttúrulega margir að ræða það að sko, fjórflokkurinn uh, sé bara líðundilokk og menn viljið er önnveru bara gangað Skútti Bóls og höfðu sá fjórflokknum. Hvað finnst eru það? Nú erum við að sjá, þú veist, kommaflokk og nýnæsta flokk á mótmælum á Íslandi. Þetta er eitthvað sem við höfum ekki séð aður. Já, það er tengist því sem ég líst yfir ágjumina hér á þann. Það eru öfgar og heift sem að geta myndast í þjóðfælæginu. Ég hef verið að grúska núna síðustu dagana, sætt að segja bara alveg sögt með niður í rannsóknir á væmarliðvildunni þekking á þeim efnum og það verður auðvitað ískikilegt hvernig líðskurumar gáttu þegar að öryggisleisið greip miðstýttina sem er kjölfestan í hverju þjóflagi hvernig líðskurumar gáttu náð völdum og beint hatri sínu ákveðnum mönnum og þetta er auðvitað það sem bæði kommunistar og nazistar gerðu Kom þeir völdu óvinni sem er hægt að kennum allt og ég með langar aðeins til þess að ræða það hér nazistarnir, þeir kentu stóru í Þýskalandi. Kommunistarnir þeir kendu borgarastittinum og á sama hát er það ekki á okkur þannig að við ætlum að gena svo líðskrumararnir að reyna að búa okkur til einhverju óvinni þar sem við getum getu týnt í, eins og inn í póka allt sem er íld þannig er ekki lífið. En máli, er ekki Ísla, sko, talandu líðskrumararn þú veist, er Ísla samfélagi ekki upplegað það að líðskrumararnir séu allþegg í Ísla við erum með allþegg í þessi tíu próset Allt ekki. Þa, það er náttúrulega svakalit tala þó við séum að skoðanakannanir sem sína fylgi flokkan hingað á þangat þá gefur það nú auðar leiða. Það er svona meira eins og stuðningu við íþróttalið þegar 90% tjóðurinn finnst alltingi bara en, vera Mér hefðu ekki rætt að sendja spurningun á nálgunina ef við má. Vegna þess að hjálpar það okkar er aldrei fólki í þessum 63 mönnum sem er á þinginu. Þeir eru mísjafnir um stundum er þar mikið mann Allir hinnir sem eru utan með alþingisúsið, þessi uh, rúmlega 300.000 Íslandingar, hvernig í óskjúpanum við getum uh, leist úr læðingi þeirra kraft og virka þeirra mátt? Og ég segi eitt við þig. Við gerum það ekki með því að hækka á það skatta, með því að sliga þá með ofinburum álögum, með því að auka reglugjöðarfarkanið, með því að fjölga eftirlitstofum. Þannig að við höfum að horfa ekki inn á þing til þess að það er 60 og 30. Þeir til allra einstaklingana og reyna að skapa skilirir fyrir þá til þess að vinna sig úr þessum erfilegum og í, í þær allsnæktir sem veri, við getum auðvitað búið. En það horfa náttúrulega margi til artiklis og það er alveg ljóst sko, þú veist, Já, það er... Horfum frá því, horfum frá því, það er miklu frjóðsamar á jákvæð bara að treysta ekki á stjórnmálin heldur treysta miklu frekara á sköpun einstaklingar og viðskipti og frjálsar marka og það er með þess vegna sem þú vildir að við hlægum í Európa samfætti á þann þannig ég, að þú ættir í rauninni að vera að sammála með það ég veitlega ekki tvara í Európa samfætti en hann er sko hann sé við tvara í Európa samfætti en máli við horfum sér þetta á starð við erum með, ég lélæga ríkistjórn Uh, að einhverju leiti þá séu alveg óvært að segja að það að þessi ríkstjótt séu lélæg, þú talar um skattaækjan og annað, en að samanstæðast erum við með handdónita uh, sko stjórnarnastu, þetta er uh, samkvæmt að sem við erum á bjóðinu og alltaf ekki íslýtinga, ég er ekki komið með einhver hugmynda og komið með eitthvað nýtt Já. og ég er við ekki að búa til allgjöran sko við erum bara vettfók fyrir einhverju afgaf til að komast upp um í svo langi að e, það er búið að rjúfa gríð í þjóðfælæðinu. Ég man ekki eftir því, alltaf þá tíð sem ég hef fylst með stjórnmálum og ég man því að það var lítið piltu bara ég byrjaði að læra að lesa svona fjöru að fimmur að gamma því ég var svo heppin að móði mín, hún var kennari og hún kendi mér að lesa og ég átti þarna heima hjá með öldin okkar og ímsar aðra bækur og ég glyfti þetta í mig og og las alltaf þessa st annar eins framkomu við stjórnaranstöðu eins og stjórnin úvarendi með, má ég aðeins bæta við, þetta skiptir alltaf máli. Sko það voru rofin hér algjör gríð í þjóðfælæginu. Tveir fyrirvörandi formenn stjórnaranstöðuflagsins, sjálfstöðuflagsins, sem því miður ekki lengur stætti flokkuninn að varða lengi, Anna, annar reygin úr selabankunum, það er í fyrsta skiptið sjögubankans, hinn er leituð fyrir landstóm þó að assjá, algjörlega kristaltært í hugum allra sem þekkja geir hortið

þannig að það voru rofingriðin í þessu þjóðflægi og ég segja stjórnar anstæðan hún hefði dálítið á erfitt með að fóta sig í þessu nýja andróslofti, heiftar og pólitískra hemda sem að er ekki gott andrósloft eins og mér finnst að þú segur og samála mér um Já, ég er alveg samálaðið, ég held að það sé alveg hárið sko, sko, slæma andrósloft það sé náttúrulega ekki til að skoða þessu heift sem er í gági, en maður horfið verfið til að taka fólk alvarlega eins og sko, ég ekki er auðvitað góði business menn áspiln Óttarsson og, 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 og Þórgeru Katri Gunnarsdóttir og Guðlúð Þór Þórðarsson og maður heldur áfram lista fólk sem er búið að síta lengi í stíði að stefnu sjálfstæði flóksins og, og er vísað því að þykja hjá ja, sko gríðarlega að háa styrki frá fyrirtækjum og afskryftir líka að það er náttúrulega erfitt og er ekki nönsilegt fyrir íslenska þjóða eiga sko góða stjórnararst En mér finnst samt að sé, þetta sé ekki aðladrið, heldur sé aðladrið hvernig við getum leist úr vanda bæði einstakningun og heimilann og ekki engungur leist úr vanda þeirra heldur rutt ekkert með einn brautina þannig að það verður auðvöldar fyrir þetta fólk að komast áfram. Það, en, ég ég verð bara endur taka það. Það lítur, lítur að vera gríðilega mikilvægt samt til að komast áfram að, að krifja alveg til merkar hvað hva, hva gerðist. Já ég, ég sé að, að, að hvað gerðist. Hvað gerðist já ég skal bara segja hvað gerðist. Já.